L'appareil anti-ronflement permet de diminuer de 98 % le ronflement. À notre clinique, on a constaté beaucoup de problèmes de ronflement, autant chez les hommes que chez les femmes. Les patients sont fatigués lorsqu'ils ronflent, sont épuisés au travail et puis ça l'encombre le ou la conjointe. Alors, suite à ça, nous avons fait une formation spéciale de 12 jours pour la fabrication et la mise en bouche d'appareils de ronflement. Au Centre dentaire Emmanuel Séquard, on travaille avec une équipe multidisciplinaire. Nous avons une pneumologue qui va déterminer le stade du ronflement. Le patient, lorsqu'il est stade 1 ou 2, il revient à mon bureau pour faire un appareil de ronflement. Lorsqu'il est stade 3 ou 4, le pneumologue prend en charge son apnée du sommeil. Un ronflement non traité va nécessairement se transformer en apnée du sommeil. La bonne technique est de fabriquer un appareil buccal pour avancer la mâchoire et diminuer, voire complètement annuler le ronflement.